Nduna yoyang'anira zachuma kunoko ku Malawi a Joseph Mwanamveka abwera poyera ndi kudzatsutsa mphekesera zomwe zakhala zikumayenda kunjaku komanso mapropaganda ena ndi ena kunena kuti boma likufuna likweze mafuta oyendetsera galimoto. Akuti zimenezi ndi zabodza. Boma lilibe chidwi china chilichonse choti lipitirizebe kupanga zinthu zonena kuti ziphinje Amalawi, koma kunena kuti iwowa chidwi chawo chili ponena kuti athandize Malawi kuchotsa Malawi mu umphawi omwe tiliwu, kukhala ngati kusunthirako moyo uja kuti mwina mwake usunthireko kwabwino. Kumakamba zonena kuti izi zikutumphuka kuchokera patino. Lero litu kuteko kunali meeting ina yake ku Mangochi yomwe ikutchedwa kunena kuti Economic Association of Malawi ECAMA Annual Conference. Kuli bungwe kunoko lokhuzana ndi anthu oyang'anira zachuma izi, akatswiri a zachuma, business otero. Nde bungwe limeneli, association imeneyi imachita ma meeting awo kamodzi pa chaka, ndipono chaka chinochi cha 2025 meeting imeneyi, conference imeneyi imachitikira ku Mangochi. Kumeneko kunali nde kuti noto a Reserve Bank, kunali anthu osiyanasiyana zachuma, iwowaso anthu oyang'anira zachuma nanga si department yawo zachuma izi analitu kumeneko. Nde kwayankhulidwa zosiyanasiyana zokhudzana ndi mmene mwina akatundu akukwerera mtengo, mafuta ndi zina zoterozo. Kuchoka pamenepopo amaliwongo enatu anapezeka zone kuti ayitenga nkhanija ndikuyambano kuyifalitsa ngati propaganda kunena kuti ayi boma la Malawi apande kuti no akhala kuganiza zoti akweze mafuta, ndi pamene mabwera iwowa kudzatsutsa kunena kuti ayi ngakhale zachuma zikuvuta, ifeyo chidwi chokweza mafuta tilibe nacho, tilibe chidwi choti tikweze mafuta. Fo kuti posachita pompa mafuta akwera kale mtengo, sitingapange zonse tipanga choncho ndi kuti tiphinja Amalawi. Kwa makamba zonena kuti chidwi chawono ngati boma aonetsetse zonena kuti akupanga kuthekera konse kuthandiza Amalawi kuti atuluke mu mphawi omwe ulipo pano, chifukwa chonena kuti akatenga mmene zinalili nde kuti no mu 2019 imene ankasiya iwowa ulamuliro wa DPP kupereka m'manja nde kuti 2020 kupereka m'manja mwa achakwera ndi anzawo a MCP, panoti zinthu zambiri zasintha, chuma chalowa basi. Akuti decline. It's a very serious decline of economy. Chizungu chimenecho kunoti no ukuku nde kuti kugwa kwenikweni kwa serious kwa zachuma, ndipo zimenezi tikudziwa bwinobwino sizolasole lumaliro forokosa chani, koma iwowa amakamba zonena kuti mwachitsanzo akuti mmene ankachoka iwowa ndi boma lawo la DPP anasiya inflation rate ili pa 8%. Single digit. Makosana aja MCP anabwera ikwezeni tu inflation kamati inflation ndokwera mtengo wakatonderobe, inflation cha ikwezeni kuichotsa nde kuti no pa 8% inakafika mpaka na pa 28%. Kuikweza atu marika times katundu kwera mtengo, ndipo tikudziwa bwinobwino mmene tikuphinjikira achina services amene achina mafuta, achina matches, achina chana sopo jere, tikusona mmene zikuyendera kuti zimenezo ndi zimene kongresi inapanga. Kuchoka pameneponso kunapezeka zonena kuti tu ngongole kongresi nakapeza kuti nakabweka ngongole zambiri kwa basi, ngongole zochuluka, ngongole ndipo mmene tikunena panopa Malawi ikuyenera ibweze ndalama zokwana nde kuti 21.5 trillion. 21.5 trillion timvani pamenepo iti osati million kapena billion koma trillion, ndalama zochuluka zonena kuti tibweze. Ndi iwo akuona kuti chidwi chawonso chikhala kwambiri kulimbikitsa zaulimi, kunena kuti nde kuti no zachuma zikhale ngati zikumakhazikika, chakudya chikamakhazikika anthu ali ndi mphamvu akhoza kugwira ntchito. Anthu amene ali ndi njala sakakagwire ntchito. A hungry nation cannot develop. Sakakapange zachitukuko dziko la njala silingamaganiza zachitukuko kapena aziyang'ana zachakudya. De apanga zonena kuti no ulimi walimbikitsidwa kumatulutsa nde kuti chakudya chokwanira ndi zina zoterozo zimene zimathanso kumatulutsidwa kunja, mbewu zija nde kuti zizichitika moteromo.
komano cholinga chake sondizonena kuti ndekuti mbali inayi iwowa akuthandiziranso kumabweza ngongole zimene zijazi 21.5 trillion imene iyi ikubwezedwa kuti zichepesedwa nthawi imene iwowa zizachoka mboma mwina mwake ngongolezi zitachepa osati kuti nawo azikhala kubwereka iyayi koma chidwi chawo akuona kuti afuna kuonetsetsa zonena kuti chuma chimene chichi ngongole imene iyi zibwezedwa ndekuti mwina mwake Malawi tikakhala tikupepukidwako mu zina zoterozo. Tikamakamba za ngongole tikudziwa bwinobwino zonena kuti magayi amenewa anaphusha kwambiri ndipo akwanitsatu iwowa kupanga zonena kuti dziko la China likhululukire Malawi ngongole ina ndeti zomwe zinayi zinthu zabwino kwambiri koma kwanaka 20 million imene cha US dollars ndalama yochuluka kwambiri dziko la China inapezeka zoti lakhululuka zeziziwaleni basi zapita sizonotino mwanjira ina yakepe zomwe akuyankhulaza kuonetsa kuti ali ndi ka track record kabwino etinganoti ayamba bwino tiziona kusogolo kuno kuti akwanitsadi kodi iwowa kuti mwina mwake ngongole zonsezi zipezeke zonoti zachepetsedwa kapena adzikakhalanso akubwereka koma zomwe akuyankhula ndi zimene zikudzasutsa mphekesera yonena kuti mafuta akhala kukwera mtengo bodza la nkunkhuniza malingana ndi iwowa. Muli maganizo pa nkhani imeneyi ngati muli nawo ayikeni mu comment section komatu ndi kuwayika molemekezanso maganizo anzathu chofunikira kwambiri pano ena anobe simunapange subscribe ndatiye tipangeni subscribe ku channel za Malawi Trends TV kuti nkhani zomwe tikumabweretsa panopa zizikufikani mosavuta akuti